Hello, everyone, and welcome to Drama 2026, the channel where laughter is always cooking, gossip is always walking around the neighborhood, and every little problem can suddenly become a very big and very funny drama. Here, you will meet many colorful characters who bring the warm, playful, and unforgettable Ilocano spirit of the Philippines into every story. From silly misunderstandings to everyday family trouble, from funny neighbors to unexpected life lessons, this channel is full of humor, heart, and the kind of stories that feel close to home. So get comfortable, relax, smile with us, and now come and listen to the story. Ay na, kamaudyanan na, naitabon matla ang ni Tatang Yaw Susan. Wan nga rod na naindang, awanan ti puyat. Aga sa mga minta nagbayag ti pan nakalamay na ngay. Dandanin sa dua a Domingo. Wan anana, takasano, inuray mi pa'y ngamin asimang patikabsat na ijay abroad. Ay, sumalagayam De, nagastusan kayo iti hustaw. Nabayag ti pan nakalamay day di Tatang Yaw. Wan nana, ngam nabawi mi matlaang, taado tinangtad iti abuloy. Aya? Tano bumayag ti lamay, umadumat gayam ti maurno nga abuloy nana. Ay, kastaya. Manungay matinauroryo nga abuloy. Nawadwad anana. Basta ad-ado nga amang ti abuloy ngam tinagastos mi ang nagpalamay. Kumusta ngay ni Nanang, Layda? Nakapsot nga rudan manang, kalaat mo't akim mapsutan. Makapanganpay wano saanan. Wan, nga masapol alugaw, wano maiblender ti kanan na, tamarigatanan nga agtilmon. Ay, kastaya. Makasaupay? Saan nga rudan manang, marigatan pa yun nga agsao. Ay, dandani nga rod ti apit na. Sa bagay, baketan ni Nanang. Ipanminto ija ospital manang, bareng pumigsapay. Ipanyo pa'y laang, gastos manayn. Kat anya nga rod, ano san tayo basta agimbag pa'y ni Nanang. Ay na, palubusan tayon ni Nanang. No kayat nantagin na. Alay, palubusan yawn, tabakutan. Tinasaya at alak man kay Deja Balay. Tasyak mo ti mga sikaso kang kuwana. Na kami iti asawak. Kunak nga ipa-ospital mi kumapay manang. Ay sanan, syaktun ti mang ipa-ospital kang kuwana. Kaya't kumat nga sikasuan ni Nanang. Sigurado ka manang. Wan? Kababain matkan ka, ano si kakanayon ti mga sasikaso kan kuana? Makitinulong akmat, Layda. Isayawid kun ni Nanang. Itaman pa yan nagdisnudo ni Auntie Layda ang mga sikaso kan ni Apong, Nanang? Wan nga rod, itatanakapsutan sa kundi disnudo amang taripato kini Apong yo. Bayan tayo latan Taamang nagumura man no saan na mapagbigyan. Nagadunto man na sa unan. Wan sana bali ta indakto sarsarong karan ni Nanang. Siguradwak no nasaya at mutlati kasasaad na ijay balay daan tim nga indang. Masikasom nga raw ni Nanang indang. Wan? Duwata mga sikaso kan kuana. Amumbay ta makumiko makijitala on tanay panagraraip manay. Wan ka day gurdo. Danag munaya. Siyak ti makamukan ni Nanang. Apay lang amin ngayon nalam di ti balay. Kit nagsaya at ti kasasaan na iti balay nakabagis mau. Dandani nga ron matayon. Dandani matayan kahit anya kumaita. Kahit kayat ko nga ipapas sa ati mga sikasukan ko na tadandani ka nga ron ti apinan. Malangarod Asikaswa manaimbang. Di mo baybayan ni Nanang. Tanay nakapsutan. Asikaswam iti hustaw. Kumusta ni Nanang manang indang? Ay kakasta nakapsutlat ta. Apay no ipantayo ija ospital. Agimbag pa'y siguro no mapaagasan. Bakutan ni Nanang, Layda. Kaya't nakanuntagin na. Di na mula kayat ti maipan ni hospital. Kasimot nga rod tilangan nakapsut.
Kat gastusam laki di pan mo no kaya mo layda. Aggudwata iti magastos amanang. Ay na, sana pa nang ibuy-boy ngam adun ti gastos ko kaninanang. Kunakmat ngamin nga alaan mi manen ijay balay. Ngam di mo mat kayat. Inalammat ngamin ijay balay. Kat sigod nga ijay ti ayan na. Kat kayat ko nga rudmat nga asikaswan, tani bakutan. Dandanin ti apit na. Agbiag pa'y ni nanang itinapaot, basta mapaagasan. Sanang tabakutan. Nakapso nga rodan. Dinan ka ba lanti bagina? Kaya nan kagina na. No di mo masangot ti mga sikaso kin ni nanang, alaak ijay balay. Ay saan? No kaano akim mapso ni nanang samo kundi alaan. Madimot ati kasta. Anya kumatidakas iti dayta. Mayat kit di tamatulungan ka ang mga sikaso kin ni nanang, manang. Basta agtalinad ni nanang dito'y balay. Indang, pinakanmaw ni nanang. Saan pa ilakay? Ni anyat kukum ngay. Inkapakanunin aldawain. Mabisin nga taaya. Nagloko kan. Mabisin lakit di at aldawain. Nalabas ti bisinan. Sapay jakpay nakaluto iti lugaw akanin na. Kat anyat inararamid mo ngay. Imbes ati kanan ni nanang tinumiro uno nga asikasuam. Saan may no jak ipalagip di mon sapay pakanunain. Ada nga rod na panak. Kasangsang pagkaw. Una emet ngamin ti mapan makikarkaruba. Imbes sa bantayam ni nanang. Di mo pwede gusto na taso katam kumamay. Pati daya perna di mo pa'y suksukatan. Disikan ti mang sukat no kaya mo. Makitam ti kastang aramin mau. Inalalam pa'y lang amin ijibalay na kabagis mau. No baybay amat lagayam. Isublem ijibalay na kabagis mau. Napia ijay ta maasikaso daan na imbag. Saanan. Tadandani mo lat apit nan. Masapula dito'y balay ti pagbugsutan ni nanang. Kat dito'y muta na malamayan. Tapno dito'y ti papanandag iti makilamay. Ay unay kan. Si bibiyag pala ni nanang ang nagitan ti ibagbagam. Ay na, di tanto lat turong na gurdo. Papanan na ngay no di matay. Amin tayo mat kat matay. Una, gamit ti kasta panagsasaom. Kaslayap apuram ti ipapatay ti inam. Oray ata bakutan. Ay na, di tanto lat turong na kuna manan. Rogyam katagpakayon tapno adan tumaramatin tun lamay na. Naay. Agpartitay tulay ti may sa baboy. Mamidwatay lang agpakanan niya. First night kan last night lang. Ha? Agpakapitay tulaangan inton katengtengaan ti lamay, lakay. Lakay, di magasak itay iji balay daan tim nga indang. Kinitak ni apong bakit kat ay na, nagbangsit itayan ti dana. Anya? Nagrugit ti bado ni apong, kanabasbasa ti dana. Ni, apay ngay? Baybay andan samot ijayan. Alangan tayo laangan ni apong dito'y balay lakay. Ang mga nusanda ang maasikaso ijay. Naimbag dito'y at aduta yung agsisinublat ang mga sikaso kankwana. Sige, takasaritak tuman ni nanang. Tain kam alaan niya apong ijabalay daante. Di mon samot maasikason nin anang manang indang. Yawid min ijay balay, taamangan nubisi ka. Masangok! Diyo ka di pa kadanagan ni nanang takabalak mga sikaswan. Apay nga rod nagdungrit ngay. Nagbangsit pa'y dito'y pagididaan na. Madlaw asaan amadaldalusan ti iddana. Italaang dayta. Naranaam lang nga jak pa'y nakadalos. Ngam kanayon ko adalosan to'y pagididaan na. Kanayon ko pa'y asukatan tibado na Kan kanayon ko apakanan. Ay, jak mamati manang. Ado ti mangibagbaga adi mo asikaswan ni nanang. Taado ti makakitkita iti sitwasyon na. Iso apasensya kan manang. Nga maasyanak ngamin kin ni nanang. Apay, awan pa nagtalog mo kanyak, Layda. Jak amaw ti mga sikaso iti bakit. Ha? Nagalas ti ugali yaw. Wine, ambaw, baknang kayaw.
Nakurapay kami laeng. Basit ti balay may. Sana kasi ti balayo ang mansyon. Ang amoray basit ti balay may jakbaybayan ni nanang. Alaki din. Agawid kan Layda. Di ka pala impaawid ni nanang, ta di mo mo't lama asikasaw. Di ka pa'y mailutwan iti kanin na. Sursurando ka may, tila papanam. Pampanawam ta inam, kat amom lang arod na nakapsutain. May saka mo alaklakayan. Di ka man makibibiyang, tasaan mo mo't ananang ti masignan. Na, talaga abalinswag ti panagpampanunot mau, Indang. Indang, inkakita ni nanang, saan samot tin ngagang angas. Natayan. Wan samot, di mo't agang angasan. Wano itaray ta iji ospital. Ay, sanan. Napangarodan pag subliyang pailaan. Ha? Ikot anya nga rod ti aramidin ta. Inkayaban di kabsat mo na, ta ipakaamom ti papanawon ni nanang. Wano awaga mo no isaw. Pakawanundak nanang. Nauyos ti angas yung awa na kitisibay yu. Kasano ngay Layda, natayan ni nanang. Dito'y balayan na, ti pakalamayan na, ta dito'y mo tinagbugsutan na. Ijay balay latta kuman, tanalawlawa ijay manang. Tapno naway at ipakalamayan na. Wan, amok, dakkel, di balayaw, basit ti balay may. Iso nga ibain niyo ti balay may. Naisa na kasta manang. Tipon Grabe kayo, mate. Gaputabak nang kayo, kastan ti pa nagsasauyaw. Bakit? Di mo ikan iti maday akay papanan ti imbaga ni ipag. Husto mati kunana. May mayat no iji balay da ti pakalamayan ni nanang. Tanaway-way ang adayo ijay. Sana kas dito'y balay nagbasit lang arodain. Nagipot pa'y ti arubayan. Awan pagyanan ti makilamay. Basta dito'y balay ti pakalamayan ni nanang. Siyak ti matungpal, ta siyak ti inauna. Ala, baybay antayon no kasta ti kayat niya anti ama pasamak nanang. Mangted taylatan ay titulong tayo kanakwada. Ala nga rod, intay makitsenda. Tagumatang tayo iti maaramat iti lamay ni nanang. Gumatang tayo iti masapsapol para iti panakalamay ni apong yu anak ko. Sige, tayo saganak tilugan. Ante, gimatang kami ti adu a kape, asukar, gatas, tinapay, ken dadumapay ang masapsapol iti kusina. Ay ka, nasaya at nga rod ano kasta. Aywan, gimatang kayo iti masida. Wanante, kumpleto, pati Ricardo. Nala, anusan nyo pa'y latag gastos atanay, awa mo makukwartamay. Naimbagla kada kayo at aba nang kayaw. Sana kas kada kami ang nakurapay kami laan. Saan kami matabak nang, ante? Kaya't mila ti tumulong. Tamay may sa tayo mo't nga rod na pamilya. Layda, uray di ka agkara umay dito'y balay. Di ka madanagan tadda kami mo't iti asawa kamang bantay iti bangkay ni nanang. Kaya't ko abantayan ni nanang manang. Mapuyatan ka, mabannog ka pa'y. Aginana ka kidi. Umay kan tulangan inton last night na. Kaano aya nga itabon tayo ni nanang manang? Di tayo pala pagsasaritaan ti tabon, tanay katay na pailaan. Di pala pan nakalamay na ati panunutan tayo. Pasensya kayon Susan, balasang ko ay na. Awan may pasangok ka merienda. Kapilaang ati may pasangok kada kayong may makilamay. Okay lang, nana. Di da kang pakadanagan. Tasaan mat aday ta merienda ti imayan mi dito'y lamayan. Umay kami makipagrik na. Awam mo ngamin makukwarta may. Adama ba nangakabsat ko ngam di da maagipurwak iti kinabak nang da. Ha? Sige, tamang tudak iti tulong ko, nana. Sabali pa'y ti itad ko nga abuloy ko. Awatin nyo ti 1,000. Tanaimbagla paggatang nyo iti masapsapol nyo dito'y lamayan. Ay na, ay agyaman ak Susan. Anya daytoy ngay, abuloy mo, wano.
Tulong ko day tanana. Sa bali pa'y tiitid ko nga abuloy ko. Ay, agyaman nga rod no kasta balasang ko. Ay na, nagsayaat kayo, akakaruba. Managtulong kayo. Kahit anwam nga raw dagiti gatangan da kabagis mau. No di mo ipasango ka dagiti umay makilamay. Nagano dagiti ginatang da nga abasto para itilamay. Bye-bye am dagijay. Tasan mo ta mabangles. Kun nakarep mo dagijay masida. Napumpun nun ti ref. Tadi mo mo't ipakan ka dagiti makilamay. Parti dagiti gatas nakadulain. Dagiti tinapay. Amang ano ag-expire dagiti ayain. Saan? Kinitak ti expiry date na. Mabayag pa'y. Di kalaagbain iti kastang aramidam. Tiyam mo da kabagis mo. Naibusan ti intid da nga abastaw. Ang di daam mo ang nakadulin gayam. Di ka kagyaman ta na diskarte to asawam. Amok tararamidag. Di kag pampanuno malaklakayan. Di mo nga minamot ag diskarte. Kapoy ka. Na, Kaano ngay ama ipumpun ni nanang manang indang, makalawasan ang malamlamayan. Nabayag sa una yun day tamanang, itabon tayon san. Ay san? Urayan tayo pa nininang ko. Ako mari na ija Amerika. Ha, apay, agawid ka no ay amanang. Wen ka no nga road. Urayan tayo. Ta sumangput into no maya lawas. Naimbag ano makabiyahe pa'y, kat sigurado abakutan, takatauban na laki din ni nanang. Napigsapay dayjay. Kan sana madlaw abakit una yun. Ta naparagsit abakit. Natarake. Iso akas lasaan na bumakbakit. Anya, Iso ayuray tayon takababain mat. Sa paimbaga na nga urayan tayo. Bisprin nga min ni nanang dayja kumari na kahit. Iso alamayan tayo pa ni nanang. Taurayan tayo jay taga-Amerika kumari na. Kat, sumangput nga tantay kumari niya apong nga agapo ija Amerika, lakay. Ay na, napospon ka no, mati panagawid na. Inton maminsan ka no man na Domingo. Anya, kasanon nga niya apong. Itabon tayo ka din? Saan ka no pa'y mat? Taurayan tayo asumangpat ya bispren na manipod Amerika. Ay, may extend nga ron manan at ilamay no kasta. Kapilitan bakit? papa namin dang, nakasukat ka Mike. Mapanak man ijay stasyon ti radyo tay nakagpanawagan. Ipanawagan ko man ti pan nakatay ni nanang. Adda nga min dagitay kakabagyan na itinagapon na lugar ka. Kan dagitay gagayem na ijay na duma-duma a lugar. Gagayem na. Naimbag no si bibiyag pa dagita agagayem na. Kadagi dyan nakda. Anyat amom ngay no agipawit day tabuloy da. Anya, Pasig abak nang dagitay gagayem ni nanang. Iso adak kalakit di titad da nga buloy. No mamwanda na tayan. Sige, mapanak kung tani aldawan. Tonton! Ay na, naimbag ta nakita ka dito ili ading ko. ni manang indang. Da kayo mo't gayam na ita. Kumusta? Ay, kastoy ay na, mano adi ka, dadi tayo nagkikita. Ay, may natayan kami ading ko. Natayan ni nanang me. Ay kastaya. Makipaglaling itak amanang. Ay, agyamanak. Pakibagam tumang nga rod ka ni nanang mo. Tanatayan ti bespren na. Nabayagan anatay ni nanang may manang. Anya, ay, natayan na ya. Jak pa'y naamuan na natay gaya man. Una, dayo mo ngamin na lugar ti ayan may. Nagsakit ngamin. Ay, kasta aya. Kunak no nabiyag pa'y. Ta dumawatak ko maiti abuloy na. Ay siya kung timangtin manang. Anto'y ti sangaribo. Pasensya kayo na. Day talang timaited ko. Ay na, dakkalaban nagdaytuyan, ading ko. Agyamanak,
Nay, bilangan man ng taabuloy baka di ka lama kaidid na. Minigat abilangam na ita. Kita kano manay nayunan mo't laang. Kan idulin ko adagos ti mauror tamang ano kautenda. Itabon tayaw ni nanang. Nabayagan na malamlamayan. Di mo ko na ayabot mo iti makabulan. Kaawampay nga ron gayam na nga gapo eja Amerika. Di tayon orayon. Namin anon anapos paon. Las tugmon samad tapno mayatid duglaang ti lamay. Kat mayatid dugmat ti panagurur mo iti abulay. Agdal na ka mamot. Saan man ati lalawlawatam? Into na damakangagkan ka kababain. Talaga nakababain ti kastangar aramida mindang. Pati dagitay itid da amasida kan bisbiskwit iduldulin mo. Imbis nga ipakan mo kadagiti umay makilamay. Ay na, nagbabak ng mula dagiti umay makilamlamay. Di agbalon da, no kaya da. Ha? Amuda mo ti sitwasyon tayo ti biyag. Nakurapay talaan. Kan may saan mga umay agmeryenda ti gagaraan da ditoy. Umay da makipagrig na. Makilamay da, lakay. Gordo, lakay agring ka man. Uy, Gordo. Apay ay indang. Anay ko, tsaka bala ng ti sakit ti tiyan ko. Marikata naknagangas. Maulawak pa yun. Grabe ti sakina. Anay. Apay, anyat kinkinan mo aya. Yado, ate kingkinan ko. Aglalaok. Ay na, nagsakita talagan. Maulawak kon. Agpurawan ti panaghitak. Ala, itaray na kalangan iti ospital. Anyat ko na ti doktor ngay Gordo. Masapul ka na maopira ka. Ado kanon ti bataom ket masapul na maopira ka. Anya, kasanon nga ti lamay ni Nanang. Paitabon tayon, tapno maasikaso ka dito ospital. Tanay makonfine kan. Gordo, bantayam di abuloy Ang mga nutakawan da. Ay na, agngangabit kan patay ngam day tapay la abulaw iti pampanunutam. Diyo pa itabon ni Nanang. Iso pa iti maurur nga abuloy. Ado pa iti umay makilamay. Alang arod unaam ni Nanang. Maitabon kan taon ngam di pala na itabon ni Nanang. Kagpasumad. Ay. Anyat kayat mau. Asinaw ti una kada kayo kan ni Nanang amay tabon. Ni Nanang, siyempre. Paitabon tayo nga roda ni Nanang. Tano siyak ti masuraw. Jak umay dito ospital kat makamukan ang mga sikaso iti bagbagim ditaw. Ala, di ka madanagan. Ta saan kami abumingay iti abuloy, Manang. Ipabusoy mi kan, takas tamat ti sasaadam. Wen nga roda, nagdakkel magayam ti kasapulan para iti pan nakauperak. Isun ti tulong mi kan ka, Manang. Jay na or nga abuloy. Damag ko adakkel kano tinaurur akwarta iti pan nakalamay day dinanang ka. Rombang la asyak ti papanante abuloy. Tabalay may tinakalamayan na. Wen, kukam amin. Tanaimbag la pagpaagas mo, Manang. Yang ay, naragsak kay ti kasta nagbanagam. Gordo. Apay di kagbalaw indang. Nga amangan nuga po iti kinaagum mau iso anapasamak ken kati kasta. Malaksid kadag iti bato di tatyan mau. Anda pa'y sabalay asakit mau. Nangataw ti blood sugar mau. High blood ka. Ken adda kano bato iti kidney. Ken adda fatty liver mau. Apay ngay. Agkakanat mo ti sakit ko, Gordo. Inagumam ti abulaw ingam kurang pa'y gayam apagagas mau. Kabut-buteng ngamin ti agag-agaw tanarigat ti makarma. Nakarma ak nga taaya, Gordo. Tapi akala at atimpor dagita saksakit ko. Ay, tsaka mau.
ngem pagpampanunutam daytan indang. Sapay ko ma, ta maamiris mo dagiti biddaut nga aramin mo. Agbabawi ka, ket agbalbaliw ka, bareng maagasan ka pa'y. Aklunak ang nagbalinak nga agom gapu iti kinaman naging bubukod ko. Bana gapag babawyak iti kastaunay. Kat ita adulat ta ti agagasak iti bagik kat ikarkararag ko nga aging bagak kuman tap nagbiagak pa'y iti napaot. Alakastan, tigayim mo, indang. Alagagayam, di tamanan tinagpatinggaan, ti kapadasan ti may sakabsat, dito'y darama tayo. Manang Biyana! Nay, mayat mati kakatawam dita cellphone mo kaanakan. Uncle, na kayo magayam. Pagliwliwan nga ron ti agbuya ti social media. Itay kapay nga raw nga ay ayaban. Ang dinakmet mangmangag. Nagapan niyo, uncle. Napan ko man kinita ti mulak anatag. Dandani nga minin kag amaapay. Nas kanabantayak ta mga noon na andak. Sapay nakitak dagiti kaabay ko abangkag ket adon ti nagpurusan da iti nateng ijay. Madlaw a binuras ti saan nga kinkukwa. Ay, nasken nga raw dabantayan nyo tayo mulayo, uncle. Amang naawan mabati ka da kayo no takawan da. Wen nga raw. Ay, dumawatak man iti nalamiis at anumyaw baraw. Mawawak una yan. O sige, uncle. Mabit lang nga raw, tayalaan kayo. Ayan nga mintay cellphone mo aginatang ta, uncle. Adamat ko mapagliwliwaan nyo ano kasto nga awan kukuan nyo. Ada ijajura bakskaw. Jakmet kabisado ti kunitek ijay. Iso nga agradradyo aklatan ano kasto'y akagap-gapok iji bangkag. Di mat insuro kayo no kasano yung ausarin. Wenag, yung pasigmet ang nagsisikse ti makitak no kwa. Kaslapay kat agbasol ti matak. Inton kwan, tila mapinpindot kaon. Ay na, iso siguro ang nagbaak kayo at mabuteng kayon sa iti balasang. Iso nga rod nga inyalaan kayo iti cellphone, bareng kunak no makabirok kayo iti maasawa yo. Puro-puri na ramat dagiti friends ko ijay ipbay. Pasaray English dak. Jakmet amot isong-song batkaw. Ado ti babalasa nga in-add friend ko dito lugar tayo, uncle. Agpili kalangan kadakwada. Awan samot ti mayat. Addan tulat ta ka di. Aywan. Anta sarakag at chatmate ko inton Domingo, uncle. No kayat yo, sumurot kayo kanyak. Anya nga'y taramida kijay. Kastoy na, uncle. Paliiwan ta nga umuna. No napintas, siyak ti sumangaw. Ngam no nalaad, da kayo ti sumangaw, uncle. Anya? Ay, tila aramidam. Ipaspasubo na kasamot kaanakan. Saan, uncle? Siyak ti makamo ka na kayo. Basta sumurot kayo niya. Malawanan. Bareng makasawan tumot da taon. Oray nalaad ni tan talakayak mutan. Ikidumakon Sika Martin, saan man atila isursurom kini ulitag mo? Awan matdakas nga isursurok, nanang. Kan may sa tulungak laeng, takayat na kanumot ni makaasawa. Narigat mo't ngagpayso, naglaklakaylatan ngagmay-may sa. Sayang arag itinalawa abangkag na, no awan pangipatawidan na. Ngam kasanon no pagkwartaan dalaang. Di kay agdanag nanang, tadyak mo't baybay an uncle. Martin ka anakan. Anda akaon. Nakapulis ka ka rin. Oh, adatan ni uncle nanang. Nay, bantayam ni uncle mo Saan atila ipaparamid mo? Wala nang. Kayat ko ang makaaliwak saymot basay. Saan lang ay gibangkag ti ayuyang na. Pagpasyarin tayo mo't kasanungay ang makasirpat ti balasang no kasta. Uncle, umunag kayo pa ya. Unak man nakapulis ka Martin.
Apay mo takas tatilang, Amberto. Day, apay kaday ipag. Kas kamula na ipatakdira bang kayon. Nagpuraw unay tarupam. Apay, nagpulbos ka. Nasubra aksamot nga agpayso ti pulbos kaon. Ay na, kisay ang basit. Napuskul unay tapulbos mo. Samo pa'y laim patakder day tabuok mo. Ay na, naggrabe mo day tabang banglumon. Aglalaok tangot mo, Berto. Bangbang lukas kada pumada. Ada ngamin saraken may ijay sentro ipag. Iso anas ken amayat ti purmak. Ay sos, ang mga numapabot ngan ti balasang itikasta nga itsura ang bayaw. Tila sasawan niyo mo't nanang. Nagmayat to pa'y ti porma ni Uncle. Ay, uy nga raw. Kakaiso na amay suot kon tay puraw apulok. Mano ataw na nakanulin. Ita, mausar ko manan. Nagalas mo't gayam, Uncle. Nagpintas mo't iti profile picture na. Nan, Kitak man taladawan na dita cellphone mo. At di man oh. day, Uwan nga agpaisaw. Nagadayo mo't tilangana. Nagkinis ti rupa na dito'y ladawan. Ngam iti personal. Kas na namurang mag. nanay, Kumanitan iti aglawlaw. Da kayon ti sumangukin ko na, Uncle. ay, manjak, saanan? Kunak man no makaas-asawa kayon. Ay, saan pa'y gayam? Saan pa'y nga ita? Mangkita tayo ti sa balay. Uncle, nakita na tan. Umasidag ka na tan. Di ta kayon, makaamu kayon kin ko na. Martay, di nakibati ito tiya. Orayin lak. Kat, kumusta ti panagpasyaryo, Martin? Anya ngay Berto, ang damo laang nabirukan nyo ang maasawam. Kaslan alpay mo dagita abagay o anagawid. Na-scam kami na lang. Kunak no beauty queen. Filter lagayam di ladawan na. Ay na, di kay pay lang amin agarom ka dagiti babalasang dito'y ayan tayo. Ado mo tinapipintas dito'y, naggagagat da pay. Ni Leticia, madlaw nga agkursunada day jay ka, Martin. Diyak kayat tibalo na lang. Ni may lang arog. Diyak kayat da jay. Nagdayag kan nagbakad. Ang mga no ibaltog to da jay no makaarami da kiti di na magustuhan. Kabutbutan. Napili ka ngamin unay, Martin. Kahit si Kangay Berto, mangpili ka na iti armom kadakwada. Ay, kat no pinadas ko idi akinidayan ni Leticia. Ngam nagtadam ti ko silap na kanyak. No di nakayat, nakarkaro pa'y ajak kayat feeling mo't na dya abalaw. Ay, napili kayon tumo ngamin nga agulitag. Inton kuan makapili kayo iti kuggangi. Uncle, kayat yo ti sumurot manen kanyak ang makisinarak iti chatmate ko. Masigurado kon ang napintas da jay. Napintas gayam di si kalaangan ti mapan. Umapalaklaang no ginusto kayo Kayat ko ngamin ti makasigurado, Uncle. Iso aka sa pulak ti back up. Manjakaw. Manyaman dyan ang agkaon. Apay, di ka pailan na didigra iti damo apan nakisinarak yaw. Sa baliitan na nang, marikriknak. Amangan no soulmate kon na jay. Sapay iramraman mo ta ulitag mo, Martin. Para salungarod niya, Uncle. No jak kayat, saluan niya, Uncle. Saan ka di, Uncle? Sa mapanta niya. Kuyugan nakmanan. Alahunan. Nga maudi na ituyin Jakon kayat inton sumarunaw. Ayos lang mo't kanyak nga uray jakon makaasawa. Awan pa tay kasinarak mau. Sapsapulik nga rod, Uncle. Puraw ka no ablaws ti suot na. Kat no nagadumay tinakapuraw. Dahil samot, Uncle. Makita yung kadi tayo babae ang nakatakder ija banda. Di namat kaingingas tayo aday ti profile na.
Naiskamtan samot mananangkal. Uwan ngagpaisaw. Nagandayaw tilangan ay timpakitam a picture kanyak. Nakapimpintas tiladawan na dita cellphone mo. Iso nga tada dya, Uncle. Uwan samag. Hanggang nay. Di nakipaspasubaw, Martin. Umuna akong nga gawin, Uncle. Sumaruno kayo taon. Ay, Martin, uray na ka! Martin! Nay. Adamot gayam kadua din nakapuraw itay. Puraw ti bado da adwa. Ay, asino nga'y kadagita ti saraken ko majay ka anakak. Asit gakman ida tagdamagak. Excuse me, asino kadi kada kayaw ti agnagan iti Milo day? Siyak tata, apay ka di. Nagpintasan na ito ang babae. Akwa, adeng. Ibagak tiyang paiso, Wine, siyak ti ulitag ni Martin. Di mo chatmate mo ni Martin. Ay, umuwan tata. Ngampimanaw mo tan. Nakitak itayon. Ngampimanaw mo. Ibagak tiyang paiso, Ngamsapay ko mata saan na masaksakitan to'y kaduam adeng. Ngamen, nakita na to'y kaduam. Taawan kamot ngamin itay ditoy. Impagarup na nga iso ti chatmate na. Kat dinan sa nakurso na daan. Kasinsin ko to'y kadua, tata. Red flag daytan insan. Naimbaglakit din na nailisi ka adago si tikas dya klase ti tao. Siya kon tagkidaw iti pasensya ka na kayo. Siyak ti mababain, gapo iti naramid ti kaanakak. Ay, sana da kayo ti rumbang agbain, tata. Day dya ka anakan nyo ti awan babain na. Ay, pasensya kayo, mga adeng. Tata, mangantayo pa'y Nung okay lang kada kayo. Ay, kababain samot. Umay kayo kit din, tata. Da kami ti mangilibre ka da kayo. Langarod da kayo ti makaamaw, mga adeng. Mayat sakit di tay pinanawak at chatmate ko nga impasa ka da kayo, Uncle. Kwa. Ayos lang, mate. Naimbagkit di at nasingpad. Inawis nakpay anangan. Inlibre nak. Ay, no kasta, pasado ka da kayo da dya klase ti babae. Ay, katun latan Iso na lang. Sana kasigurado no kaya't nanto pa'y ti makisinarak kanyak. Nasingpad. Ang di naksamot kursonada. Amangan no aging ga kamila iti friends. Inad mo ko man ay ti FB, tapno da kayon ti agchatmate. Iso ka no, ti mangiad kanyak. Anya, sigurado kayo ni ti dadya, Uncle. Wen ano adda pan nakaikarikan ko na. No nga ikidawon nang agkita kayo. Mapan kayo? Ay kat mapanak Angam nay. Di kan sumursurot kanyak taamangan no agawam kanyak kaanakan. Pulos, Uncle. Jak pagan ano rajay. Kukayo lang. Jak kursonada. Awan sumgar adut-dut ko kenkwana. Sigurado ka. Uwan, Uncle. Ipabusoy kon ka na kayo. Bareng makaasawa kayon. Saan mo't na napintas? Lumabas akpay kaanakan. Nay, itugtugot mun samat akanayo na ni Jibang kaglay ta cellphone nyo, Uncle. Talagang sa seryoso kayo ti dadya at chatmate nyo, Ay, wain, kaanakan. Kid-kid dawag nga raw nga agsarak kami kumamanan. Kaduaan kayo, no kaya tiyaw? Ay, saanan kaanakan? Diyak kasapulan ti kadwa. Nay, timurad kayon sana, no may papan iti babae. Wain, tajakon paluspusan na jay kaanakan. No aklunan nak na jay, ikasarkaw adagusan.
Ay na, agyamanak Melody. Kunaklakid din ano din nakayat. Roberto, Ay, nagmayatan ti panangimbalikas mo itinagan ka. Kasla musika iti panagdingig ka. nalagaan nga mintiriknakan ka, Roberto. Kat naragsaka, no kasjay akachachat ka. Ininot matan amat-mat nagtiriknakan ka. Kaya't kan ngay kasar, Melody. Sigurado ka kadi? Nagbiitan? Di ka nga taagbabawi? Adda nga mintay pagsasao, ababalwanak ka no, tada siding dito'y pagayusan tilwak. Saan ka kadi amabuting amatay no bilang laang? Uray mataya kaon basta kalpasan ti honeymoon ta. Anya? Ang madamag kumanlaay. Anya ka day tinagustuam kanyak. Kat adayo alaklakayak ngam sika. Ay, kinapudno na. Nauma akon iti kataebak a karelasyon. Ngamin, awan uray may saan ang seryoso kanyak. Iso akayat kumat apadasan ti addan edad na. Kitsi ka dayta. Kanadlaw ko ngamin anasingpot ka, Roberto. Ngamado ti mangibagbaga. At ti kanusiding dito'y pagayusan tilwak, ti makagapo no apay asin sinaandak dagiti makarelasyon ko. Mabuteng da ka no amatay. No siyak, awan kanyak dayta. Uray pa'y nga ta mapuno iti siding taropam, awan problema kanyak. Saan nga umdas apakaupayak dayta? Agyaman nak, Roberto. Sapay la ko mga rod, tadi kan tumauma kanya. Promise, Melody. Di kag dardaraso daw, Bertaw. Ang mga nupanawan na kantumula ang day tanubyam, taub-ubing nga adayong umsika, kasla anak mo. Bastag sagana kayaw ni pag, ta mga sawa akaw ni ti mabiay. Nabit pa'y matlaan na gayan ayat kayo, Uncle. Ikasar mo na ako saan. Jakun makauray ka anakan. Narigatain, ang mga numapukaw pa'y kanyak. Talagang arod nga aladan yun Uncle. Win jakun paluspusan ka anakan. Kuyugandak daw, ta dumanon tayon. Uncle, adda tayo nito balay tinobya. Di mat isuday jay tay chatmate yaw. Apay ngay, adda mat ka-holding hands na alakay. Ay, saan alay ta tinubyak, Martin? Ha? Asino nga road? Ni, adda kayo matgayaman, Roberto Mahal. Ay, well, Melody mahal. Kanwak dagiti kakabagyak. Danunan na kan. Mabiit lang ang mahal. Parwaro kung dananang iti silad na. Uncle, isuday jay tinobya yaw? Wen Martin, ni Melody at chatmate mo iday. Anya? Nagpintas mo't gayam. Kasla saan mo't ngay so tayo nakita tayo idi? Talaga asabalay. Tadjay kasinsin na tinakitam iday ang nakaupayam. Anya? Uncle, apay nga ya di yung imbagbaga kanya kasabali di nakita ta iday. Ha? Di yun patuluyan ti mangikasar ka ni Melody, Uncle. Pangasyaw. Siyak ti chatmate ni Melody idi. Di nakamutlapagan ano tinubyak. Ta naupayan ang aming pinsan ken ka, Martin. Pasensya ka na. Ngam awan inlimod ko ken kuana. Imbagak ti rason no apay apimanaw ka iti daylingal daw. Isu asori at talaga kaanakan. Anya? Inagaw ni Uncle Berto kanyak na di Melody nanang. Inatrasam nga rudeng, rineject mo, sa ita kasta ti ibaga. Ti amok agad jay saan anapintas ti chatmate ko idi. Ngam kasinsin na mo't gayam na jay. Awanan ti maaramidam, tanatulagan ti kasardakin ni Uncle mo. Umadanin ti kasarda. Nanang, ison-ison niya, nobyak. Ah, Naimbag nga orasyon. Nana.
Ay, kwa kastamot balasang ko. Ay nadamot gaya mo nobya man ako. Una nang. Danuman, Martin, makain-inumak. Yalaam iti danom tinobya Martin. Marigatan sa nga agangas. Mabit lang, darling. Apay, nakaamamam iti nobya Martin. Naamam mo kiti kasar ni Uncle Berto nanang. Nagustuak ta napintas. Natayag pa eh. Inaram ko aragaws kat sinong batan nakmat aragaws. Wen angam nagkutong mo tanak ko. Mayat kiti at sexy. Ore ta bagbagay na ti kinakutong na. Napimpintas nga adayo tinobyak angam ti inasawa ni Uncle Berto. Taob di asawa na itinobyak nanang. Ag ina natapay, Martin. Nabanog ako nga magmag na. Saan ta pala anak kaad-ada yun? Nabanog ka adagusan. Maang-angsan ka pa yun. Irwar mo man, Jay. Nebulizer ko itabag ko, Martin. Nebulizer. Wen, kasapulak no. Kasyo nga marigatanak nga gangas. Hantan nga mapaniti. Papananta. Han kon nga. Kaya, agawitan. Ubanak nga agawid niya. Anya? Anggal, dandanin samot kan aganak di asawam. Dakulan ti tiyan na. Ay, uwan Nasken ayagawak tanay, lakay da taon. Maring lang no kabalakpay ti pumutot iti 5. Akit si Kangay, kumusta mo't tayo numiyam? Ikasar mo na. Kasano ngagkasar kami kat kanayon mo't ngagsakit. Awan lagat kila at ngagkapsot. At dapay angkit na. Basit lapan nagnami, kamkamaten ng tayangas na. Anya? Kantay ornong ko akwarta pagkasarmi ko ma. Nagastos men, ta pinagpadoktor na. Inot na boss. Ha? Apay ngay? Nakadumat ti sakit na. Anemic pa isa kanayo na maulaw. Isumot laan ako tong Uncle. Gastusam, pagasam, oray tanapintas may. Marigatan kan tumanan na makasapolitikas kan kwa nakapintas no sinaam. Jak ammo ti sawag, Uncle. Ada ka pa ilaang mo dito'y balay, Martin. Di mo't itati iruruar ni Sonia ija ospital. Nairwarmin na lang. Kat ayan na ngay nga road. Intulod ko idan ija balay da itay. Insubli ko ni Sonia kadagiti dadaktel na. Anya, apay ngay. Sinina akon. Awan maaramidan da, tasan kami mo't na nagkasar. Kan oray ta, binayadak mo't tibil na ija ospital. Anya, Ipabaklay damot ngamin amin ng kanyak agastusan ni Sonia. Di kang pala nagkaskasar ngam na ganun tinabusbus ko. wan angam sayang ni Sonia anak ko. Sapay nagpintas. Oray gayam iso ti kapintasan di ti lobo, no, managsaksakit mat. Awan mo't lat serbina nanang. Ha, Agasam mo dayta. Tunggalag pasyar kami. Dayta lamang igam iti nebulizer ti aramidag. Oo. Yak kaya ti adda pasyente na nanang. daytang amin kat. Gapo iti kapipilim dayta anak ko. Gapo ta napintas, inaram mo at agaws. Adi mo pa'y am-amunay. Sa ita, basta sinaamlatan, ay kaasimot a ginubyam. Nagpasensya akmat kadakwada nanang. Mawatan dakmat siguro. Kit bayan nyo. Tainton sumarunaw. Saan lagan nga akin ruar apasat ti kita ak iti babae nga armag. Tsak kayatan tiyagdarasudos nanang. Aklo na ka nagdarasudo sa kanagaram iti napintas, takayat ko apakitaan ti ulitag ko ang nakaasawa iti napintas. Ngam kas jay matan tinapasamak. Manipo di din awanan limpyo ang nasarakak. Tano da manobyak sinaandak met, adya kamunan niya ti makagapo. Iso adyak matan nagaram. Aging gaitaan nalakayan akon abaro. Alakastan, tigayim mo, Martin.
Alagagayam di tanti nagpatinggaan day tapakasaritaan dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Anya, agkasar kayo, kunayaw, glory, binignaw. Uwan ko matatang. Kaya't mintag simpa ka ni Glory, tata. Tapno makabukal kami mo't ti anak nga agbalin mo't nga apo kayo. Ay, kahit adakada kayo na ita, ang kasano na ita ngay. Agpada kayo mo't nga istambay. Awan trabaho yaw. Kasano ngay agbyag kayaw. Pangalan yaw, iti kanan yaw. Nalawan si talon da binigno, tatang. Ay, kastaya. Kahit mayat nga ron tapno ada pangalaan yaw, iti kanan yaw. Mulaan yaw, iti pagay, tapno ada apitan nyo, alamutan yaw. Uwan tatang, tinawan ang mulaan mi dahi dyan iti pagay. Kahit makaamo kayo nga ron, no agkasar kayaw. Isunto mo't la akanayon ng ti panagkuyog yaw. Agkasar kayo nga ron, pagsasaritaan tayo, ti kasar yaw. Anya akasar mo ta sasawam. Anyat usaram nga agkasar ngay, kat awan mo't partyam asagana. Ha? Katay lima ababoy yung ngay nanang. Ayawanan, inlako kon. Kad may sa, apay ngay aday jay tinamnamaam apagkasar mo. Nagbanbanugak day jay, kat no ultimo agpakan kat kasadut mo. Ay, sa apay imbaga kon iti ama ni Glory adumanon tayon tapag sasaritaan tayon ti kasarmay. Kundi karit ka amang ikasar, ngam awan mo't partyam. Ay awan abinigno, di mo pa'y mabalin ti mga asawa no kasta. Kasano ko ang mga asawa ka iti kasta ngay, di mo pa'y malaban, ultimo brief mo. Agbalbaliwak ton no mga sawa ak nanang. Oh, nga ta. Wala nang. Gumagitak to. Nang runa no danton putot ko. Apay, itulog ko nga rod mahit nga agbisin ti pamilyak. Saan mo ta? Di mo pa'y nga ron mabalin ti agkasar, tawan mo't busbusam. Jay pala naglakwan nyo iti baboy yu So kataktaw. Pangalaam ko maiti isukat mo ngay. Tay maurnong to aparwad Anya, ay mabalin ay amot ti kasta. Apay, masiguradom aya adakkel to ti maurur aparwad. Dakkel na nang. Kat no nagbabak nang nagiti kakalugaran tayo. Patseg adakkel to ti ited da aparwad inton kasarmi kan Glory. Kan nagitay to big time ti alan mi aninong kaninang mi. Alan ananang. Usaran tayo tinaglakwan nyo. Tadyak kayat ti mabainan iti ama ni Glory. Ang mga no kunaan na nga glas-glas tugak. Ay, Ala nanang, di kayag sinayon. Uwan ko na yun, tadumanon tayon. mala, basta bayadam to Tanay, pagpuunak manunday jay nga ag-business. Uwan nanang. Nalpasan ti kasarta, Glory. Ayan tayo box anak ay kabilang ti parwan. Daytaman ni nakaparabaw di tan lamiseta. Umay ka, bilangan tan ti kargana. Agsingsingir ngaminan ni nanang. Ha? Apay, adda utang mo kan ko na? Adda, jay bayad ti naparti asagana. Anya, kunak man no kunam nga urnong mo tinaigatang kadagijay. Kasta matimbagam kan ni tatang. Kun kunak lang day jay, tapno agbilib mo't ti amam kanyak Nga ore awan trabaho, at dalat tamot urnong ko. Anya, di awan nga rod pang rugyantan no pagbayad mo gayam iti utang mo ti parwad ta. Makaurnong tantumanan Kwartala day ta, Glory. Di ka agrik-reklamo tamadi. Umatap ti grasya no kasta. Kahit pag naidan nyo nga raw, itatanalpasan ti kasaryaw, Glory, binignaw. Agnaad kami kano ije balay da binigno, tatang. Uwan tatang, yawid ko ni Glory, asawak mo tan. Di kay madanagan, takanayunan min to timang sarungkar kada kayo diti balay. Ala makaamo kayo nga raw. Sapay ko mahata mataginayon ti kinaragsakyaw. Di kay ko maagap apa. Kan agagagat kayo.
agsalukag kayaw. Agtinulong kayaw tapno pumintas ti biyagyaw. Wen tatang, no makaapit kamin to iti pagay nga apitan me, mangyag kamin to iti bagasyo. Ay ket pagyamanak Agam sa anak nga agdaw-dawat, anak ko. Sa kabalak pa'y matiyag trabaho. Adamot talaw na suksukayag. Di nakpakananagan. Adan asawa ang Benigno. Aggagat kamutan. Agnakam kan. Agtrabaho ka. Tapno adda pang biyag mo iti pamilya. Tangiwat niyo man mo't. Mangag na kayo ni Glory. Iba'y nandakmat nga anak yo Nasaysaya at numaamuan na tipod no nga ugalim. Di ka agpamarang tamaduktalan ng tumula asadot ka. Huston ko nakmat. Nagtrabaho kan Uray construction no iso. Sumurot ka kada insan mo. Nabayagan nga'y ayabanda ka. Ngam di ka mapmapan. Nakaurnong ka kuman iti kwartam. Wen ka di. Agtrabaho akto no agsikugan ni Glory. Anya, kaanon to pa ingay? Urayom pa'y lang agsikog sa kaagagawa. Rugyam kit diitan Nasakit nga ro ti sikat ko. Kung oray ti sakak nagsakit. Diyak pa'y makatrabaho ita, anang. Benigno, nasapa mo tarimor ni nanang. Napanan na? Mapanmanan agisorsor itilako na akan kanan Naggagat gayam ni nanang. Ay wala. Awan makunak ka ni nanang. Talaga ang nagagat day chay. At iwan na pa yan ay di tatangag trabaho. Kasta iya. Agad na anya taramidam itangal daw ngay. Panagtatalon sa amatan. Apay, di mo pa siya rin di talon mo. Di ka agarado iti pagmulami ti pagay. Awan mo't nga ron. Nakasalda di talon me. Anya? Nakasalda? No kasta, saan na da kayo timang suksukay? Saan ata nakasaldakat nga ron? Agkapangalaan ta nga ron iti ka ng tangay. Kunak man no libre bagasyo. Saan? Gatgatangan me. Ninanang ti gumatgatang, ta iso ti alis to ngagtrabaho. Siyak ngamin kat pasaray agsakit ti sikat ko. Kas ita, anay ko, anay, sumakit manan, anay ko. Ape na sakit. Diyak mo Diyak mo't ngamin nagpat-check up. Diyak kaya't nagpa-check up na mga no, adda maduktalan da sakit ko. Adda ngagsakitak no kasta. Tuyulok, agsakit manan, anay ko. Anay ko. Siguro na marikriknak lagi tiyo sakit ko. Sipod pa'y ubingak. Di barokong ko, anay ko. Anay, nagsakit. Agkakana mo tinasakit kan Benigno. Apa yung ngay? Kabalak pa'y matkit Inanalaang ti kasapulak, Glory. Nagtrabaho ako, kumaro ti sakit na. Agpa-check up ka langan. Saanan? Manjak ko nakamait. Amangan na damaduktalan da sakit ko kat umanay la pampanunutek taon. Amangan no may stress sakit, may daras ti papatay ka. At din sangpet ko amasida balasang ko. Pakiluto man laangan tani, nabanukak mo. O sige nanang, kaasi kay matano da kayo pa'y latagluto. Napanan ni Benigno balasang ko. Nakaturog nanang. Manan, ay day talamat maturog ti kukuenan. Nangasawan, ngam isulat ta ti aramid na. Nagsakit tulog. Ha? Ay sus, agsakit man ti ulunan. Itay pa lang agsaksakit, iso ngayon turog na nanang. Ay, kanayon mo takasta. Awan lakit agsakit ti ulo na. Sikit, saka, kanuan niya pa'y dita. Kunak nga ron nga agpa-check up ko matap na amunat tumaran na nga agas. Di na nga ron kayat. Idi pa'y lang nga ibagbagak nga agpaduktor. Ngam di namot kayat. Ungtanak no pilita. Ay, kasano nga ron ang makatrabaho ngayon no kasta. Kababain mat kada kayo nanang. Da kayo kay din timang manggad para itikanan mi. Ay na, nairwama kun balasang ko. Sigod mat asyak timang manggad. Apay, di na kay tultulungan ni Benigno ayan nanang. Kasano ang matulungan na kat kanayon mat nga agsakit ti kumkumpor mi kenkwana. Iso nga ikarkariga taklatan at ti aglako-lako.
Tapno adda maigatang itibagas ken si daen. Ay, sayang di talon nyo. Nakasalda mo gayam. Ha? Anya atalon, Glory? Di mo nalawat talon nyo. Ngam nakasalda ka no kung nanibinig no. Ay na, anya atalon. Adda aya. Awan talon may balasang ko. Anya? Nagsaya atin ngay no adda talon me. Awan. Daytoy la nakaisaadan ti balay ti dagame. Patpatsyo mo day di abinig no. Ay, day tangarod pa iti may sadyak kayat iti anak ko. Bolbolas tugi no daduma. Aniya? Ape nga kasta ka binig no. Linaslas-tugan nakmat. Ape ang masapula lastugan nak kat asawa nak. Kunam nga danalawa talon nyo nga mawamagayam. Saan kong almanan tinalawa daga? Nga maditirik nak iti panagululbud mo. Ala, pasensya kan, Glory. Diyak ngamin kayat na maupay ka kanyak. Iso nga imbagak tikas jay. Kasano, di kag trabaho? Di ka sumapul iti panggadam? Kababain ka ni nanang. Isunti provider ta dito'y balay. No di kag trabaho siya klangan tagubra. Kanayon mo't nga rod ngagsakit ti ulok. Sikat, saka, bukot, barokong ko, kantyan ko. Kababay naman ti sumanardang iti pagtrap-trabahwak no sumuro ti sakit ko. Agsapulak nga rod iti panggadak. Tapno matulongak ni nanang. Anya ko matrabaho ngay. Awan master ka na trabaho dito'y lugar tayo. Iso nga umadayuak Mapanak iti pagtrab-trabahoan nagiti kakasinsin ko. 5 nga oras ti biyahe manipod dito'y. Anya, nagadayon ngay. Ay saan? Agtalinod kalangan dito balay. Sana balay. Tano umimbagak. Agtrabaho akon, promise. Gundawayak ko matagtrabaho tawang pe anak ta. Tano danton anak ta, jak makatrabahon. Siya akong tagtrabaho, bakit? Agpaimbagak labasit. Inanalaang ti kasapulak. Pasensya kayon, Glory, Benigno. Saan kayo apapapanawan dito'y balay? Ngam nasaysaya at siguro no lumasin kayon iti pagnaudan. Tapno amuyo ti adda ken awan kada kayo. Sapay kumata maawatan dak. No siyak, maawatan kayo, nanang. Agyaman na, Glory, balasang ko. Si Kangay, Benigno. Maawatan nak, iti kayat ko ang mapasamak. Tapno agagawa kang agtrabaho. Tanay, bakit akon? Sumalog mo tipig sa ako, nanak ko. Kahit pag naadan mi nga rodan ngay. Agawid ta pala ijibalay Ay manjak. Imbag kumaan awan ni tatang mo ijibalayaw. No kayat yaw, dalusan nyo day daan akalapaw di taasideg. Mabalin pa'y apag naudan day jay, kurang laeng iti dalos. Nagbasit mo tin ngay. Kas kam lapimpiman ni Jayan Napintas day jay no madalusan. Alaen nyo tay may sa apaglutuan tapno adda aramaten nyo. Ikan kayo mutin iti kaldero kas kada plato yaw. Ay, Ala, di ka nagreklamo, Benigno. May mayat no lumasintan. Tapno mapuwersatang ang trabaho. Narigat mo ta, numang namnaman talatan iti matmatgadan ni nanang. Imbes nga iso titulungan ta, baliktad mo't. Iso mo timang pakpakan kadatan. alangarot makamoditan. Anya matikas tuyan, awam mambaga sa may saangan. Katin ka mga alay di balay da tatang mo Apay awan bingay mo, di talon niyaw. Nakaapit mo tan. Ay na, nabayagan na naalak ti bingay ko. Subsubra pa yan tinaalak. Tayjay mo tayan ti pagbagasan ta. Bastawan may saang, ijay ti papanak. Talaga kasta Anak na kangarod, di tulungan na ka. Awan mo't ngamin kwarta ni nanang ka. Na adumot tirik-rik na anan. Sana na makatrabaho. Kasi nga ron ni nanang, imbes sa sika kumatimang tadi ti kwartana, nga mawam mamaytad mo tadi ka maagunay amang good. Nagadun ti utang ta Benigno, naiwarasan. Iso pa nga asim ka di, agagawa kamot. No sa anak lama si Kog, siya kumantag trabaho.
Ngam, umadanimot ti pa nagpasngay ko. Anay ko, agsakit man ang tibarokong ko. Ay, kayat ko ti mapan makikonstruksyon. Ta ay ayaban nak ninsan ko. Agam, di mo't may ikat ti sakit na. Senton, mapudutan naklabasit, sumakit ti ulok. Kain ka nga nagpa-check up Tapno iresitaan da kay ti agas mo. Tapno nagimbag dagitan nga nan na yun. Saanan? Gastos la dayta. Awan sakit ko. Inanalaang ti kasapulang ti bagik. Ay na, manon atawan nga gininanaka. Di ka pala nakainana. Madingarudlat ta. Agsanaang manon to tiyan ko. Oh, nasakit talaga. Alang nga ron. Ay nakmanon dumawat iti bagas ni tatang. Kastala ka na yun ay. Puro dinawat kan inutang samot ng ti ipapaunag yawan akaw. Kapilitan atawam mo't pangalaan mi iti kwarta tatang. Di asawam ngay. Apay awanan plano na ngagtrabahaw. Nagadumang nga tanan na yun na. Ay awan daytan. Kasla imposible daytan. Agpampambarsamot lang ang jay asawam. Tani nalakayat nagtrabahaw. Ang mga no awan pa'y busbusin niya o nagpasngay ka. Talaga nga awan tawam mo urnong mi. Utang ti urnong mi tatang. Ay, madain ti kasta mapas pasamak. Kalawa mo jay asawam. Ha? Jak kayat ti kasta sasaadam iti sidong na. Kimotong ka pa yan. Kita man takudil mau. Kasla na magmagaan. Madlaw nga awan na sustansya amay papaunig mau. Tatang? Kasaritak tuman. No saan pa lang agbale o pagsinaan kayaon. Itaak lang agsaaw binignaw. Agul uli makaklaeng. Ngam, nabayagan ngagpalpali iwak. Awan samot planong ngagtrabahaw. Anay ko, nagsakit ti tiyan ko. Ay, agtala ka. Sakit-sakit nga. Namin ano nga imbaga ni Gloria ngagpa-check up ka ngam di mo mo't kayat. Iso nga mauk, agpampambar ka lang. Ha? Saan mo't atatang? Agtrabaho ka wano saan. Tano di mo maitad ti kasapulan ti anak kaw. Nasaysaya at lapag sinaan kayaon. Ha? Ala kaw ni Jibalay ti anak kaw. Kat di mo tumakita ti putot mo nga ipas ngay na. Ay, saan atatang? Ala, tay karigata kong tagtrabaho no bigat. Mapanak makikonstruksyon. Siguradwam lang, binignaw. Maamwak mo't lang. Nupod no nagtrabaho ka, awan no saan. Nalabas mo ti kasya klase ti katugangan. Man nakibiyang. Di mo ko magurguraan ni tatang. Tapagsayaatan tamot la ti ibagbagana. Amumot nga umadanin ti panagpasngay ko. Wen amok. Kunamot lang siguro amang dagdagdag kada taon. Kat, papanam nga ron ngay. Eh kaya nagtrabaho Sumurtak kada insan ko amapan makikonstruksyon. Tap na awan may bagbaga di man nakibiyang nga amam. Si kamot gayam ti sarsaron wa kabalayan. Nay, abalayan, nagudong kamat. Uwan man, tanay. Awan amin na jay balay. Kahit kumustan nga nagijay agasawa. Mayat mat, abalayan, agsursurun amag na jay apukot Aya, nagbit mat. Okay. Agtrabaho pa ni Binignaw, abalayan. Wen, abalayan. Manipod kinasaritam, nagtrabaho muteng, nagbuteng siguro iti imbagam kenkwana, nga ipanaw mo dagiti agina, no saan latang agbalbalew. Pasensya ka na balayan, no nasaok idiken kwan at tikas jay. Ayos laeng dayjay, abalayan. Mayat kit di tanadagdag ang nagtrabaho. Tano siya, di nakdengdenggen. Kita ket manipod binagbagaam ket nagtrabahon. Nangrik na siguro. Sapay ko mangarod at agtultuloy ang ti panagtrabaho na
Tapno adda kanin da sa nga pamilya, abalayan. Naimas mo ti prito abangos. Huston ti may sagrat asindam, Glory. Ha? Sana gaputan na iluto amin di ginatang ko abangos. Kat lamutan mo't amin ang mangibati ka iti parabigat Suruam ti agino, na nagrigat tagtrabaho. Apay, ti kunam nalaka ti ag-construction. Kalubam man ngaminan na ita, ta parabigat. In-display mo't ngamin amin ang nagrigat ti sumapol iti kwarta. Iso ngayon inutan ti inapoy kan masida. Ne, adamay sangput mo tinapay, binigno. Nanggatangam dito ngay. Ijestor Ne, at dagayam lako da dita istora kastoy. Ay, mangantaman nga ro diti tinapay. Nay, may salang ti kanam, ta parabigat ti daduma. Sana gaputan naka-display dita kat unlimited mutan ti pandangan mo. Uwan, may salaang ti kanag. Ramanaklaang binigno. Unay kamutan, Glory. Nagbuslon kang agsabon. Kita man talablabaam, nakalablabutab. Ni, eksakto laang matlakay. Eksakto nga. Nagado ti sabsabon mo. Apay, si kaya ti agrigrigat ngagtrab-trabaho. Si ka ti main-initan ngagkiw-kiwar iti simintaw ka nagbumbunag iti bataw. Ala, di ka ka dinagungat. Ala ta inutak to numaminsan. Kasi di sabon na paginaw. Naibusmanan. Nagbuslon ka. Ibuk-buk-buk mun samot ngamin amin. Surumot aginot Kanjay mantika, nakita. Kagkagudwamot tayo. Nagbuslon kamutan ngagmantika. Ala, bayam. Tainton sumaruno, jak to agpriton. Sa bawak to amin aluto kasi daanan. Kasla di bagas, basit manen. Pungga kamot nga minapungga no mangan ka. Mabisina ang mga ron. Tamo mga gatgatas ti anak ta kanyak. Di mo irason ti anak ta. Sigod kat di nga adu ti kanam Manipod nagdenata. Nadlaw kaun nga daraw rawot mo. Sige, mapanakaon. Kita ang basit Aginot ka, ta sana si ti marigrigatan ngagtrabaho. Papanam ako nam Glory. Inakagtrabaho jayan da insan ko nanang. Mayat ka no ti sweldo ijay kat. Kanada libre pag naadan mi. Kat, kasanon ti apo ko. Ibatik pa'y lakada kayo Nitatang ko mati pang ibatsak ngam di na masango. Mala siya kung ti mangaw awir iti apo ko. Kat nagpakada ka kinibinignaw. Uwe nanang, pinalubusan nakmat. Kaya't nang agtrabaho tap na makatulong ak kano. Aya, kat alang arud agan-anad ka iti lugar apapa na ang balasang ko. Tatang, amoyo ka din sino akasinsin ni Glory ti simurutan na nagtrabahuan? Wala. Niin siyang akanak. Apay aya. Jak mo't makuntakan, tatang. Jak na guston tinaudi at text na kanya. Text na nga. Alipatag kanon. Kat sumapulak kanon iti sabaling asawag. Apay kanungay. Jak nga rutam mo, tatang. Awan mo't amok ang nagbasulakin ko Ngam kasla kaguranak. Day. Apay nga tagay. Agyamanak, si Mangput kan Glory. Ay, di nakarakupan, tamadurmanak kan binigno. Nay, apay nga niya kastamot tanti bagbagam, Glory. Umay ko alaan ta anak ko tagsinatan. Nay, apay, adan nang iso katam kanyak. Makamuka na niya't panunutam. Basta agsinatan, period. Awanin na lang. Pinanawan da ko na itaginak. Si kangamin mo't apay ngamin na pinalubusam iding ay madayaw. Anya nga Awan amo ka nagbasulak na nang apay nga yakas jay. Di mo sawon ti kasta. Taado tinadlaw ko amadi at ratom kan ko na ide.
Pagsasawam iti agkakasakit. Pudnaw asaan mo akab kabilan, ngam agkakasakit dagiti bagbagam kunkwana. Oray adda tao ngagdengdengeg pabainam, pagsasawam, kanayon mo nga isider ti panagtrab-trabahom, iparupam launay kunkwana idi apapakpakan laeng. Ha? So ano timmamnayan ni Glory ken ka, kat sininaan na kan, jak mababalaw. Ngamin maawatak tirik na di asawam. Diyak kaya't asinaanak ti asawak nanang. Ay kat ay aywam bareng maayayong pay anak ko. Pinadas ko nga inayayo ni Glory ngam talaga adin akon kaya. Aging ga nag-abroad kat nadamag ko lang nga adda kanon sa bala kadandan na ijay. Kunak nga agdarumak ngam binaybay akon, tadamot basol ko na piapimanaw ti asawak kanya. Agbabawi ak ngam naladawan ti amin. Ngam no pa'y kasta, idawdawat ko latay ti Diyos sa namarswa, asapay la kumata maurnos minto matlaang ti amin kada kami. Alakastan, tugayim mo, benigno. Ala gagayam ditan tinagpatingkaan, day tapakasaritan ti may sakabsat, diti drama tayo. Manang Biyana! A tiger! Tigers have beautiful orange stripes. A leopard. A leopard. They climb trees really fast. A hagyar. Hagyars love to swim. A cheetah. The fastest animal ever. Zoom, zoom. A snow leopard. They live in snowy mountains. A lynx. Look at their pointy ears. A bobcat. They have a cute short tail. A cougar. They can jump really high. An ocelot. Pretty spots like paintings. A serval. They jump super high. A caracal. Ear tufts go whoosh. African wild dogs have big round ears. An Arctic wolf. White and cold. A red fox. So smart and sneaky. An Arctic fox. White in winter like snow. A fennec fox. Enormous ears. A coyote. Yip, yip, yip at night. Yip, A dingo from Australia. Aroo! A polar bear. Polar bear. White and loves snow. A grizzly bear. Big and catches fish. A black bear. They love climbing trees. A sun bear. Super long tongue for honey. A panda. Munch, munch bamboo all day. A gorilla.
chimpanzee. Super smart like you. An orangutan. They swing through trees. A gibbon. Fastest swing monkey. A baboon. Funny faces. A mandrill. Most colorful monkey. A howler monkey. So loud! A spider monkey. They hang by their tail. A capuchin. They use tools. So clever. A lemur. They sunbathe. Hello, sun. Ring-tailed lemur. Stripy tail. An aye, aye. Tap, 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 long finger. A tarsier. Biggest eyes ever. Wow. A slow loris. So slow. A proboscis monkey. Big nose. Honk, honk. Snow monkeys love hot springs. A rhino. Big horn on their nose. An elephant. Long trunk. Toot toot. An Asian elephant. Splash bath time. A rhino. Big horn on their nose. A hippo. Mouth S-O big. A zebra. Black and white stripes. Lions go R-O-R. They are the king of the jungle. An emu. Like ostrich for Australia. An albatross. Biggest wingspan. An albatross. Biggest wingspan. A crane. They dance. Bow, bow. Gah. A crane. They dance. Bow, bow, bow. A shoebill. They stare at you. A hornbill. Huge beak with helmet. A quetzal. Most beautiful bird. Long tail. Bird of paradise. Watch me dance. A blue jay. Bright blue. Beautiful. A cardinal. Red and sings pretty. A cockatoo. Lift crest and D ants. Ants. A budgie. Popular pet bird. Chirp. A chicken. Cluck, cluck. Give us eggs. A rooster. Cock a
Cock-a-doodle-doo. Wake up! An okapi. Stripy legs and long tongue. Donkey. A moose. Huge antlers. A deer. So gentle and quiet. A bison. Big, fluffy, and stomp. A wildebeest. They run together. A gazelle. Boing, boing, so bouncy. A camel, hump full of energy. An alpaca, so fluffy and soft. A wild boar, snort, snort, digging. A warthog, tail UP, so silly. Mountain goat, climbing steep mountains. An impala, jump so high, like flying. A springbok, spring straight up. A kudu, twisty, twisty horns. An oryx, straight horns like swords. A blue whale, biggest animal ever. Humpback whale, SP lash out of water. An orca, black and white, so cool. A dolphin, jump and play. Whee! A narwhal, unicorn of the sea. A beluga whale, white and squeaky. A walrus, big tusks. Arf, arf. A walrus, big tusks. Arf, arf. A rabbit. Hop, hop, wiggle nose. A walrus, big tusks. Arf, arf. A rabbit. Hop, hop, wiggle nose. A hedgehog, all spiky ball. A capybara, biggest rodent, so chill. A koala, sleep in trees. A kangaroo, bounce, bounce pouch. A platypus, duck nose, beaver tail.
protect. An echidna. Spiky and lays eggs. A wombat. Poop is S-Q-U-E. What? Tasmanian devil. Spin and growl. A sugar glider. Air. Fly through air. A guinea pig. Squeak, squeak. Squeak, squeak. A squirrel. Nibble, nibble, hide nuts. A flying squirrel. They glide. Whoosh! A bat. Only flying mammal. A porcupine. Too spiky to hug. A mongoose. They fight cobras. Brave. An anteater. Super long tongue. A rat. Really smart. Learn tricks. A quokka. Happiest animal. Always smiling. Bald eagle. Symbol of America. Soar. Golden eagle. Dive so fast. Swoop. Harpy eagle. Strongest eagle. Giant claws. Peregrine falcon. Fastest bird. 200 miles per hour. An owl. Turn head all around. A snowy owl. White like snow. A barn owl. Heart-shaped face. A pelican. Scoop up fish. Big mouth. A flamingo. One leg. And pink. A pelican. Scoop up fish. Big mouth. Emperor penguin. Daddy keeps egg warm. A toucan. H-U-G, colorful beak. A parrot. Polycracker. They talk. A macaw. Red, blue, yellow. Beautiful. A peacock. Amazing tail feathers. Hummingbird. Wings so fast. A kingfisher. Splash. Got a fish.
A woodpecker. Peck, peck. Peck, peck, peck. A crow. Super smart. Solve puzzles. A robin. Red belly. Listen for worms. A swan. So elegant and beautiful. A duck. Quack, quack, quack. It's truly a pleasure to connect with you all. We've achieved some incredible things this quarter, and I'm excited to dive into the details. An ostrich. Biggest bird. Can't fly, but R-U-N. An emu. Like ostrich from Australia. A cassowary. Cool helmet head. A kiwi bird. From New Zealand. Tiny. A tiger. Tigers have beautiful orange stripes. A leopard. A leopard. They climb trees really fast. A hagyar. Hagyars love to swim. A cheetah. The fastest animal EVER. Zoom, zoom. A snow leopard. They live in snowy mountains. A lynx. Look at their pointy ears. A bobcat. They have a cute short tail. A cougar. They can jump really high. An ocelot. Pretty spots like paintings. A serval. They jump super high. A caracal. Ear tufts go whoosh. African wild dogs have big round ears. An Arctic wolf. White and cold. A red fox. So smart and sneaky. An Arctic fox. White in winter like snow. A fennec fox. Enormous ears. A coyote. Yip, yip, yip at night. Yip, at. A dingo from Australia. Aroo! A polar bear. Polar bear. White and loves snow. A grizzly bear. Big and catches fish. A black bear. They love climbing trees. A sun bear. Super long tongue for honey. A panda. Munch, munch bamboo all day. A gorilla.